Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina nje ngizokucela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma kuthi-ke usamusha-ke kulona-ke leli khasi-ke leli-ke noma-ke uyaqala-ke ukungena kulona-ke wenze nje okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ungaphumi-ke ngocindezelanga-ke i-button usubscribe nje kumahhala nje, akubizi imali kumahhala kusho nesenti-ke leli khona uzokwazi phela ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke ishisa-pe enze leyo ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke kuze ngakuphuthi-ke lezi ndawo ngenza njengamanje ukuthi-ke ungabe ucindezela-ke i-button o-subscribe njengamanje-ke. Udaba kulethele lona-ke namhlanje-ke laphana-ke ey'ngenayo ngilethele udaba olushaqisayo-ke ngendlela-ke isimanga-ke elisusayo-ke laphana-ke kubiwa ukuthi-ke kuqeda kudutshulwa umuntu ngoyaba lwezinhlamvu phambi kwe-police station washona. Sekuqeda kudutshulwa owesilisa phambi kwe-police station ngemvula yezinhlamvu washona. Kuthiwa uvinjezelwe ngomunye wesilisa ehleli emotweni yakhe elinde umfowabo obeboshiwe bamdubula washonela emotweni yakhe. Lesi sigameko senzeke eCape Town. Kuthiwa-ke ubelindeke umfowabo-ke obeboshiwe-ke laphana-ke e-police station-ke kanti-ke kuzoqhamuka-ke umlisa-ke laphana-ke abe esemdubula-ke ngoyaba-ke lwezinhlamvu-ke laphana-ke inhlamvu eningi-ke washona-ke same time akakwazanga-ke laphana-ke ukuthi-ke aphile. Konke lokho kwenzeke phambili nje kwesiteshi samaphoyisa-ke laphana-ke i-police steshi-ke la. Mina ngizocela lapha ngene ema-comment section-ke ushiye uvo lwakho ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke bese wenza okulungile-ke ungixhase ucindezele-ke i-button usubscribe nje akubiza imali kumahhala nje kusho nesenti-ke elimnyama-ke leli khona uzokwazi ukuthi uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke ey'shisa-pe ngizoloke ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje.